Къамел ду Махачкалара. Салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Студи чохь ю редактор Аминат Гамзатова, режиссерский пульт хьалха Светлана Сайдгусейнова. Шул ладогӀуш ду тӀаьхьарчу хаамашка. ДегӀаста Республикан куьйгалхочо Рамазан Абдулатиповс цхьа де хьалха белхан кхеташо дӀаяьхьира Къилбаседа Кавказ регионийн юкъара дӀасаекъаран сетевой компани «Элча» акционерни юкъарлин генеральни директорца Юрий Зайцевца. Цара дийцаре дина республикан энерги йохкаран а, энергосетевой компанеш вовшах а тухуш, «Дагэнерго-Элча» акционерни юкъарлин керла пилотни проект вовшахтохаран а, лелийначу электроэнергин расчетан хьолан хьокъехь долу гӀуллакхаш. Оцу цхьаьнакхетарехь республикан куьйгалхочо билгалдаьккхира керла компани кхолларан хьокъехь долчу гӀуллакхехула Россин энергетикан министрца Александр Новакца а, «Россети Элча» акционерни юкъарлин председательца Олег Бударгинца а барт бина хиларан хьокъехь. Ткъа Юрий Зайцевс билгалдаьккхира Къилбаседа Кавказ регионехь ДегӀастано йоккха меттиг дӀалоцуш хиларх а, кхузахь йолуш йолу проблемаш кхочурехь ша дакъалаца кийча хиларан хьокъехь а. Оцу кхеташонан балха тӀехь дакъалаьцира ДегӀаста Республикан правительствон председателан гӀоьнчас Магомед Исаевс а, тарифашкахула йолчу республиканский службин куьйгалхочо Умахан Амирхановс а, Къилбаседа Кавказ регионийн юкъара дӀасаекъаран сетевой компани «Элча» акционерни юкъарлин урхалден директора Амир Амировс а. Кхеташонан жамӀашкахула керла йиллина акционерни юкъаралла вовшахтохаран белхаш гергарчу хенахь дӀаберзоран хьокъехь барт бина. Россин наной элча ерриг российски юкъарлин организацин региональни отделенин куьйгалхочун гӀоьнчас Мадина Темировас хаам барехь, Каспийск гӀалахь дӀаяьхьна тӀом а, террор а, агресси йоцучу машаречу дахарехь бу Россин наной аьлла гергга стол. И акци дӀахьош ю Россин салтийн нанойн комитетан Астраханский региональни отделени дӀадолорца. Оцу тайпанара мероприяти Астраханский отделенис дӀаяьхьна кхечу регионашкахь а, царна юкъахь ю Нохчийн Республика а. ДегӀастана еанчу делегацин юкъахь бу хӀаллакьхиллачу эскархойн гергарнаш а, локальни конфликтийн дакъалацархой а, салтийн нанойн комитетан жигархой а, юкъарлин организацин векалш а. Чекхдаьллачу кхаарин дийнахь и делегаци хилира Буйнакск гӀалахь йолчу номер 136 йолчу тӀеман декъехь. ХӀаллакьхиллачу эскархошна леринчу хӀолламна хьалха зезагаш а дехкира цара. Цхьаьнакхийтира республикехь эскарехь гӀуллакх дечу салташца а. Ткъа еарин дийнахь уьш хилира Каспийск гӀалахь 2002-чу шеран май беттан 9-чу дийнахь террористически акт дӀаяьхьначу а, 1996-чу шарахь доза лардархой беха цӀа эккхийтинчу меттигашкахь. Зезагийн кочарш а дехкина, гӀалин библиотекехь дӀаяьхьира террор, агресси йоцучу машаречу дахарехь бу Россин наной аьлла гергга стол. Цигахь дакъалаьцира Каспийск гӀалин администрацин а, юкъарлин организацин векалша а, кхечара а. Ткъа тахана гергга стол дӀаяьхьна ДегӀаста Республикан къоман политикехула йолчу министерствон конференц-залехь. Ткъа цул хьалха Ленинский комсомолан цӀарахчу паркехь тӀемалочун, паргӀатваккхархочун леринчу хӀолламна хьалха зезагаш дехкира юкъарлин палатин, тӀеман комиссариатан, ДегӀастан къаьмнийн политикехула йолчу министерствон, республикехь адамийн бакъонашкахула йолчу векаллин векалша дакъалацарца. ДегӀаста Республикан куьйгалхочун, правительствон администрацин куьйгалхочо Алексей Гасановс куьйгалла а деш, цхьа де хьалха Махачкалахь дӀаяьхьира кхеташо. Цигахь республикан куьйгалхо волчохь йолчу Къанойн советан керла председатель хаьржина, карлаяьккхина цуьнан состав а. Берриге а реза хиларца оцу советан куьйгалхо хаьржина ДегӀаста Республикан Ӏилманан сийлахь гӀуллакххо волу Абдулла Магомедов. Керла куьйгалхо вовзуьйтуш, Алексей Гасановс билгалдаьккхира, Къанойн советан юкъахь бу дуккха а зеделларг долу авторитетный, шайн гражданский позици йолу адамаш. Республикана доккха маьӀна долу институт ю иза. Оцу Къанойн советан декъашхошкара масал оьцу къомачу тӀехьено аьлла. Хьалха хиллачу советан декъашхоша а боккха болх дӀабаьхьна республикехь, цара дакъалацарца дӀаяьхьна ДегӀастан халкъийн кхоалгӀа съезд а. Цара дакъалаьцна иштта республикан политически юкъарлин дахарехь а. Къанойн советан карладаьккхинчу составо дӀаяьхьира шайн хьалхара кхеташо а. Цигахь хаьржина органан президиуман декъашхой а, царах бу бевзаш болу гӀуллакххой Сиражуддин Ильясов, Герман Костров, Зара Латифа, Абдулвагаб Папалашев, Паша Телекаев, кхинберш а. Ткъа хӀинца спортан хьокъехь. ПаргӀат кепара охьатохарх лотерейхула кхузза олимпийский чемпион хилла, дуьненан чемпионатехь ялхазза толам баьккхина волчу российский латархочунна, вайн махкахочунна Бувайсар Сайтиевна совгӀат дина латаран цхьаьна тоьхначу кепийн халкъийн юкъарчу, вуьшта аьлча, ФИЛА лакхара билгало дашан теташ яларца. Ткъа и совгӀат Бувайсарна караделлера Узбекистанан столицехь спортивный лотерейхула дуьненан чемпионат дӀахьочу хенахь ФИЛАн президента Ненад Лаловича. Оцу лаккхарчу совгӀатца вайн махкахо Бувайсар Сайтиев даггара декъал а веш, дӀаерзайо ас хӀара таханлера хаамийн выпуск.